Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning Jun shata praw 4 lamu kap shata Shala ta Hkunlawm Rum Hkoi 20 ya shana buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Shwegu ginwang daw, Bumpri Bum Ninghtawn kata, Sita mare kaw, Jun praw 4 ya jahpawt, 8:32 ten hta, Sit Commission dap kawn nbungli bawm wa jahkrat ai lam na chye lu ai. Dada u kawn rawt lung wa ai jet fighter langai gaw, Sita mare na tsi jaw gawk hte makau grup yin shara de nbungli bawm mali lang wa jahkrat ai majaw, mung shawa hkra hkala ai hte asak si sum ai lam nga n nga re jahpan tup hkrak hte, lawng lam hkum tsup hpe mung matut sagawn nga ding yang re. Gasat gala majan byin ai lam n nga ai mung shawa nga ai mare kahtawng de nbungli bawm wa jahkrat ai lam gaw, Sit Commission hte KIA Pawng Hpawng Hpung ni gasat gala majan byin ai hta, Sit Commission maga hkra machyi ai lam law law nga ai majaw, rai na masa nga ai lam, shawng lam lit nga ai ni tsun ai kawn chye lu ai. Sit Commission dap kawn, Sita mare de nbungli bawm wa jahkrat ngut ai hpang, shana de hkying 2 daram kaw nna KIA Pawng Hpawng Hpung ni nga ai shara de htu shadut lung wa ai majaw, KIA Pawng Hpawng Hpung ni hkap shingla gasat ai kaw nna, gasat poi matut manoi byin nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi Yang ginwang, masat 45 dap dung ginra kata, masat yan langai ningpawt ninghpang Jare Wunkat Yu Hpawng hpe, Zai Wundan Gawk Nu kaw galaw la lu sai re. Ningpawt ninghpang Jare Wunkat sharin lamang hpe, Sumbwi Yang ginwang komiti kawn woi awn galaw ai rai nna, up hkang dap a gawda tara ni, hpung pati a gawda tara, ninggawn mung masa hte seng ai hpyen dap a gawda tara hte seng ai rung mahkrun hkridun lam ni hpe madung dat sharin ya ai re lam chye lu ai. Wunkat sharin ladaw hpe lai wa sai April shata 25 ya shani kaw nna hpaw hpang nna, Jun shata praw 3 ya shani du hkra sharin la lu sai re. Wunkat yu sai jawng ma ni hpe jawng yu langmat hte ningtawn ai jawng ma ni hpe shagrau ai lamang ni mung galaw la lu sai hte, Sumbwi ginwang kata Ninghtawn ginwang daw kaw tatut bungli galaw nga ai magam dap shagu na rung chare ni grau na kungkyang wa na matu yaw shada let hpaw sharin ai re lam na chye lu ai. Sumbwi Yang ginwang kata 2026 shaning shawng ningnan lang hpaw ai ningpawt ninghpang Jare Wunkat re, Wunkat Yu Hpawng hta magam dap, makan dap na magam gun kaji kaba ni, hpung woi sara ni, ginwang myu shayi ni yawng, marai 80 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk Sinna shayi shiga jaw da ai. Laksan Hpyi Maw up hkang ginra lapran tsang jawng kaw, Sinpraw Dingdung ginra kata na KG kawn Grade 3 tsang sharin sara ni a sharin matsun nnan sharin Wunkat Yu Hpawng hpe, Jun praw 3 ya shana de daw, hkying 4 aten daram hta galaw ai lam chye lu ai. Anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna shawng nnan gin shalat dat ai laika hpaji hpe e sharin matsun, sharin malawm nnan ni sharin hkam la lu sai ni gaw, nambat langai lang labau shang ai magam gun ni re ngu hpe tsun mayu ai. Labau shang ai bungli hpe hkaja la lu nna, tinang seng ang ai bungli shara kaw bai sharin ya na lit lu ai ni re ngu hpe tsun mayu ai, nga nna Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw hpaji dap matsun du, sara kaba Lagwi Ting Sum kawn Wunkat Yu tsatsam mungga hta tsun ai. Ndai wunkat hta shang lawm ai jawng sara sara num ni gaw, Laksan Hpare up hkang gaiwang, Lawhkawng ginwang, Changmu Hkawng up hkang gaiwang, Laksan up hkang ginra rai nga ai, Pangwa, Chihpwi, Sawlaw, Hpyi Maw, Kangfang hte Langse kata nga hpaji jawng 45 kaw na jawng sara sara num ni marai 135 shang lawm ai hte, May shata 12 ya shani kaw nna, Jun shata praw 3 ya shani du hkra wunkat hpaw sharin ai re. Wunkat Yu Hpawng hta Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw hpaji du hte rau, saw shaga da ai makan dap shagu na salang ni sa du shang lawm ai re hte, ndai zawn sharin wunkat hpe lai wa sai April 26 kaw nna May 8 ya laman jawng up atsang ni hte sharin sara sara num marai 114 hpe mung kalang hpaw sharin ya sai lam shi sawk Sai Lat shiga jaw da ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.